Pamiarsa, wesanan inflasi kantun nangiang rasa osah ring panguntat wuku ring bulan Juline mangkin. Kementerian Dalam Negeri taler sayan rajeg maprakanti sareng pemerintah kabupaten kota ring sajeroning nguningayang kawentenan stok beras. Pamekas ring Kabupaten Klungkung, stok beras ring gudang Bulog Kabupaten Klungkung kapastikayang aman sawatara 500 ton. Penjabat Bupati Klungkung I Nyoman Jendrika maosang rakor rajeg kamargiang olih pemerintah pusat sareng TPID, Tim Pengendali Inflasi Daerah ring Klungkung. Sinarengan ring instruksi pemerintah pusat, Jendrika taler aktif tedun ka gudang Bulog Klungkung ring sajeroning nureksain langsung kawentenan beras ring sawatara kawentenan pasar, mawinan ring rakor pinih untat antuk ambaralaya, pelaksana tugas PLT Sekretaris Jenderal Kementerian Dalam Negeri Tomsi Tohir sampun maosang mangda Pemkab sayan rajeg nglaksanayang panureksan. Pola inflasi puniki kauningin setata mamargi nyabran warsa. Manut data sane kapolihang saking Badan Pusat Statistik BPS, laju inflasi salami sawatara warsa ungkuran nyihnayang pamargi sane pateh. Majanten pikobet inucap kakantenang ngaonang panglimbakan ekonomi miwah kasukertan kramane. Punika mawinan Tomsi Tohir ngulengang strategi program sane sayan efektif ring sajeroning nampenin pikobet inflasi mangdane nenten kapanggih nyabran warsa. Punika mawinan Jendrika setata nyokong panincapan panureksan ring distribusi miwah kawentenan barang kabutuhan pokok, utamannyane beras, mangdane nenten arang tur sida nincapang argannyane. Dane mastikayang pacang setata ngraksain kahanan inucap antuk mastikayang stok beras sida setata nagingin pabuat krama Klungkung. Bagiarta Bali Post nguningayang.